Hari ijambo riryoshe Yesu yavuze ngo mw'isi muri n'amarushwa ariko muhumure jewe naranesheje isi. Amena. Muri uko kuvukana ubumuga nahuye n'ingorane nyinshi kandi n'ubu sindaziruhuka, ngira ngo nzoziruhuka ngiye mw'ijuru. Ariko muri ivyo byose nukuri Imana yagiye ingirira neza. Ntaragira ubuntu bwo kwiga amashuri, ndiga primaire, secondaire n'amashuri ya kaminuza. Ikintu gihambaye nshima Imana naho twize baduca intege, naho twize bavuga yuko ataco tuzovamwo, nize secondaire yose ntigeze ndubura na rimwe. Niyumviriye ku bavyeyi bawe, mbe umaze kuvuka babona ufise ubumuga bwo kutabona, bavyakiriye neza abavyeyi bose, papa wawe na mama wawe? Papa niwe atavyumva, mugabo mama yaravyakira, wanashaka niwe yankurikiranye cane kugira ngo nshobore ashimuhezagire gwe. Uracyafise abavyeyi bose? Eko bose ndabafise. Ndabafise, uretse yuko papa atadukurikiranye neza, ntiyabashije kubahiriza inshingano z'umugabo, yaradutaye aja kuzana uwundi mugore. Arazi amateka yawe aho ugeze ubu? Ahubwo ubunye nije ndamufasha. Amen. Sinari muzi, sinari bwakumenye, cagiye wankanga, wansanze naniwe. Shalom, amahoro y'Imana, turabaramukije mu izina rya Yesu. Uyu munsi twabazaniye umushyitsi w'iteka, yaje kubaganirira, muze kumva ivye uko bimeze, aratuganirira byinshi cyane, reka tumuhe umwanya atwidondore. Murakoze kumpa ijambo, nanje ndabaramukije cyane. Ku mazina nitwa Niyonzima Donatien, hanyuma nkaba ngendana ubumuga bwo kutabona kandi narabuvukanye, aho mubona nambaye fime kandi nziza cyane, ariko ndayakuye abantu boshobora kubona yuko ntabona. Ariko ndashima Imana yarangiriye neza, kandi urabona ko Imana yangiriye neza. Mukaba mwantumiye no muri studio nziza cyane. Yego bro. Kaze rero, kaze wisanzure, ubwira abadukurikirana, mbega uvuze ko wavukanye ubumuga bwo kutabona, ariko ndabona uri umusore mwiza, umeze neza. Mbega ego muri ubwo buzima, muri ubwo bumuga bwo kutabona, nta ngorane nyinshi wagiye uhura nazo muri ubwo buzima kubera utabasha kubona neza? Hari ijambo riryoshe Yesu yavuze ngo mw'isi muri n'amarushwa ariko muhumure jewe naranesheje isi. Amena. Muri uko kuvukana ubumuga nahuye n'ingorane nyinshi kandi n'ubu sindaziruhuka, ngira ngo nzoziruhuka ngiye mw'ijuru. Ariko muri ivyo byose nukuri Imana yagiye ingirira neza. Ntaragira ubuntu bwo kwiga amashuri, ndiga primaire, secondaire n'amashuri ya kaminuza. Kandi urabona ntushobora gusirimuka nk'uko ubunye utaciye mu mashuri. Ubuntu bw'Imana bro. Wakoze cyane. Uratubariye akantu ngo warahije kaminuza? Ego. Mbega warabashije nyine kwiga ushika muri kaminuza? Ariko Imana yacu ni nziza cyane. Duhereye hasi nko muri primaire, muri primaire warumerewe gute? Mbega waragenda ku ishuri, ukijana ku ishuri byagenda gute? Turafise ikigo catanguye cakira abana bagenda n'ubumuga bwo kutabona c'Igihanga, no bita Igihanga. Catangujwe na Communauté des Églises Emmanuel. Rero nibo bari charge yo kurondera abantu bagenda n'ubumuga bwo kutabona, hama bakabatwara kubigisha. Rero nanje nagiriwe amahirwe yo kuba umwe muri bo, ndahiga. Niho batwigishe primaire, twaba muri interna, wasanga urupangu rwose turumetriza, uhabaye imisi mikeyi wacu hamenyera. Ni kuvuga ngo aho hantu twarahize, atakazoza tubona yuko twobandanya amashure, kuko na leta ico gihe ntiyavyumva yuko umuntu agenda ubumuga bwo kutabona yoshobora kwiga. Ariko umunsi uri izina Imana iragira ubuntu nyene, baratwemerera, baravuga bati aba bantu kuva iyo badutereye ku induru, reka tubareke bagire ese turabe ibyabo.
bavuga bati bananiwe nta jambo tuzosubira kuvuga. Rero baratureka ico gihe turakora concours hari muri 2012 ishira 2013 turakora turi bane, babiri barananiwe mugabo babiri turatora. Hama Igitega ku ishure ry'abagendana ubumuga bwo kutabona naryo nyene rirongowe na diocese yegukira diocese katolika, naho nyene hari hakoze nka bane, hari hakoze bane nyene baca baratora ari babiri. Urumva abarungitswe kwiga muri secondaire twabaye bane. Ibyo leta twagiye kwigana n'abandi badafise ubumuga natwe tumugaye. Twize ku ishure bita Senede. Ico gihe tumaze gutora konkuru niho leta yaciye turungika kwigana n'abandi mu byo leta yise education inclusive, nebwa indero idakumira ya bose. Ico gihe abari bafise handicap physique, abasurumiwe, aribo batumva ntibavuge, nibo abo bose twari dukoranirije hamwe, twarigana twese, kandi Imana yaragira ubuntu ugasanga n'abakomeye turabarushije. Rero ikintu gihambaye nshima Imana naho twize baduca intege, naho twize bavuga yuko ataco tuzovamwo, nize secondaire yose ntigeze ndubura na rimwe. Mugabo nabo wanyuma mugabo nkamenya. Hanyuma ndaheza université, ntaraheza université, maze guheza secondaire hari muri 2019, urumva ko natanguye 2012, ngeze 2019 nca ndagirirwa ubuntu ndaronka umuntu andihira ishure rya kaminuza, ndagenda kwiga ndiga imyaka 3 kuri Université Espoir d'Afrique. 2020 niho nahejeje, kandi nahejeje naragize defense ya rapport de stage yanje, menga nitwe barangirije ko mubyo kugira ama defense muri faculté zacu. Kandi naronse amanota meza cyane, abantu benshi byarabatangaje, kandi abantu benshi byarabateye gushima Imana mwico gikorwa. Yego, Imana ibahezagiye. Urakoze cyane, nanje biranteye gushima Imana. Nukuri ibyo uvuze hari benshi batabitahura, ntitubitahura neza ukuntu umuntu wavukanye ubumuga bwo kutabona ashobora kwiga amashuri akagera naho ageza muri kaminuza neza cyane. Nukuri nibyo yitangaza ni nibyo gushima Imana. Dusubiye inyuma gatoya, hari ukuntu wahereye ukiga primaire, mbe niyumviriye ku bavyeyi bawe, mbe umaze kuvuka babona ufise ubumuga bwo kutabona, babyakiriye neza abavyeyi bose, papa wawe na mama wawe? Papa ni watavyumva, mugabo mama yarabyakira, wanashaka niwe yankurikiranye cyane kugira ngo nshobore ashimuhezagire ukuri. Yakoze ni intwari, abakenyezi ni intwari n'ukuri, mubahwe cyane n'ukuri. Yego prema, aba ntari mfise n'iki kintu banana bakomeye amashi. Yenda yabakomeye, abakenyezi mubahwe cyane. Uvuze ngo papa ntiyabyakiriye neza, ariko mama wawe yakubumye iruhande, nawe ajya gufasha cyane muri ibyo. Yego cyane. Uracyafise ababyeyi bose? Ego bose ndabafise, ndabafise, uretse yuko papa atadukurikiranye neza, ntiyabashije kubahiriza inshingano z'umugabo, yaradutaye aja kuzana uwundi mugore, ariko nubwo byagenze uko Imana yarabikoze, turaronka abadukurikirana, turagira aho tugeze ubu. Ariko muri uko kugenda kwa papa wawe ntabwo byatewe nawe? Byaratewe? Nibaza ko kari akageso yari afise. Mbega ubu araza amateka yawe aho ugeze ubu? Ahubwo ubunye nije ndamufasha. Amen. Imana ni sawa bro. N'umubyeyi wawe, mama wawe, ndazi ubu aranezerewe. Ego. Ikindi kintu cy'amatsiko, umva je hari ukuntu nabonye ufise telefone Android, mbega uyikoresha gute? Uyikoresha ute? Urashaka kumenya umuntu aguhamagaye cyangwa urashaka gusoma message? Ndumva rero mfise byinshi mpapa mbwira bariko baradukurikirana. Oyo ubundi ivyo dukora nk'ubu mu bazungu badusize kera. Ajya mu bisanzwe hari umuntu ashobora kubona umuntu agenda no muga kutabona akamusuzugura cyangwa akibaza ingene abayeho, mukajya nagenda kubwire umuntu utazi kimurimo.
kirazira gupfa ibyo uvuze kuko ntubuze ibanga rimubitse ngo hari ibanga tugendana. Okay, nkuko mubivuze Kandayeri kaba ariko baraturaba. Okay, iyi murabona ni telefone ya Android nziza cyane ya Samsung Galaxy 0A4 iranazimbye rwose y'igisirimu neza na neza. Ni igisirimu pe. Okay, rero ukunya urabona ko cyo kimwe niyo abandi bakoresha. Mugabo indani hariyo application bita Talkback. Muri izo telefone zose mufise mwese zirimwo. Mugabo mwebwe ntimushobora kuyikenera kubera yuko mushobora kubona ibyo telefone iri kwirapisha. Mugabo twebwe iyo application ikidufasha ku ico ukoze ko cyose irakubarira. Nico gituma tuyikoresha. Reka nk'ubu nk'akarorero ndabumvishe nk'ubu ndakije telefone. Okay, nk'ubu ndayakije urabona ko yatse. Reka nshake nongereze volume. Nk'ubu urabona hanye ndi nuguru shaka kurondera nk'umuntu. Okay, reka sinzi, reka turabe nk'izina runaka. Nk'ubu ninjiye muri contact kuraraba. Abantu barashobora kuraba ingene Imana igira neza. Kumbure bikabaha kwakira umwami Yesu. Imana ni igitabo. Okay, nk'ubu urabona ninjiye muri contact nje ninjira muri recherche. Yego, nk'ubu ndashobora kwandika mu izina nshaka rero. Nk'ubu ndashobora kwandika Nati. Okay. Upfa kwandika urabona ubona ko rica riza uca wandika Nati Munezero bagaca babona Nati Munezero. Nk'ubu unye baca banyereka amazina ya hariho taratangura Abit Natif, Dr Donatien nayo yundi mu Dr Nati rero njya ndashikiriye canke rikako. Okay, nuko bimeze rero. Rero ugiye no kuri YouTube wakwandika Nati Munezero ugaca wumviriza ibiganiro byacu. Yego, neza cyane. Nimba shene yanyu ariko yitwa. Yego. Urabona nka ninjiye muri YouTube. Yego. Nuko kumbure abariko baradukurikirana dushobora kuba twatwaye akanya. Mugabo urabona ko bica bikunda. Ntacyo barabyumviriza neza kuko. Nico canzanye. Reka nandike Nati Munezero. Nati, poisson, Nati local, Nati Yoïda, Nati Nati anglais, Nati TV, sur ngira Nati TV. Ntacyo, reka na Munezero ndaryongera. Oya ntibarambirwa kuko ibi bintu birateye amatsiko. Uburyo umuntu afise ubumuga bwo kutabona ashobora gusubiza message ukamwandikira akongera akagusubiza. Ni ibintu biteye amatsiko, ni ibintu utiboneye n'amaso yawe ngo ubyumvirize utapfa gutahura neza. Ariko turashima Imana ko n'impumyi abantu bafite ubumuga bwo kutabona barabasha kumva message, barabasha gukora ibintu byose neza cyane. Byose nukuri Imana yo mu ijuru ihabwa icyubahiro. Ahanye nuko connection zidakwiye. Mugabo ahanye nagiye muri recherche bariko baranyereka yuko connection zidakwiye. Mugabo hari connection baca banyereka chaîne yiwanyu hama bikaca bigenda neza. Ukaca winjiramo ukakurikirana. Imana ishimwe cyane. Nibaza ko babibonye. Birumvikana nukuri nanjye ndabitahuye ntabwo sinatahura uburyo mubikora. Uburyo nukuri umuntu wese yumve ko uko ameze kose burya n'umugambi w'Imana kandi ubuzima burabandanya kandi bunameze neza. Wowe gusa upfa kwakira ubwo buzima niko bimeze. Yego, ukizera n'Imana kuko Imana ishobora byose. Hariho n'irindi jambo riryoshe riri muri Yeremiya. Chapitre 29 du verset 11. Yeremiya 29 kuri 11 batubwira ngo uko nzi ivyiyumviro ndabiyumvira atari ivy'ibyago ariko ni ivyiyumviro by'amahoro kugira ngo bituzanire ivyizigiro bya kazoza. Amen. Rero uko uri kose kubera ibikorwa by'Imana nta makosa bigira. Nta makosa bigira kandi ntacipfa kugira uko nyene kugiha Imana.
uratubariye neza uburyo ukoresha telefone, ni ukuri yewe birantangaje, n'abatari bazi uko bimeze ngira barabyumvirije uko bimeze. Mbega mu ishuri ko wiga, murashaka kuba mufise na uburyo mwigamo ukabasha kuba wo kwandika ugakora ikibazo? Yego. Mbona uko ntazanye materiel didactique dukoresha ibikoresho bijanye n'iyo education yacu, mugabo turafise écriture bita braille, ibyo ushobora kwandika mugakorako basomesha intoki, nibyo twakoresha. Mugabo turiko turigana n'abandi, ibyo twiga byaba ari bimwe, byaba bitandukaniye ku nyandiko gusa. Nubwo buryo twigamo, mu gihe ubayeho ta braille ufise naho ku bantu batagiriwe amahirwe ngo bige braille canke baragize ikibazo cyo kutabona bari basanzwe biga, tuvuge nk'ubu bari basanzwe bari nko muri kaminuza, nk'ubu dufata umuntu yari asanzwe ari muri universite aciye agira ikibazo cyo kutabona, nk'uwo onye natorinda kwiga braille, mugabo uca umwigisha machine ordinateur, nazo turazikoresha kandi tuzikoresha muri bene ubwo buryo, dushiramo application ivuga hama ibisigaye byose bikabandanya nk'uko abandi babikora. Urakoze cyane. Twumvise ko warahishije kaminuza, ukuri Imana mbega navuga igumugisha, biraryoshye cyane. Warahishije kaminuza, mbega mu buzima busanzwe ubu ngubu ukora iki aho uhereje amashuri? Ubunye ndi umurezi ku ishuri rimwe, ku ishuri bita Pen Blind School ryegukira ikigo Fondation Uwiragiye, kiri mu Kabezi, abenshi barakizi. Ibikorwa byabo bama babicishije ku mbonesha kure no ku marezo sosiyete atandukanye. Rero nanje ndi umurezi, ndi umwe mu barezi baho. Abantu nabo Imana ibaho umugisha, nanjye icyo kigo narakibonye, n'abantu bafasha abantu bafise ubumuga bwo kutabona, kumva ko nawe baguhaye akazi, mu kuri Imana ibaho umugisha. Hari abantu kuri iyi si bakora ibikorwa ku buryo n'imbere y'Imana urumva Imana bizibukwa. Ntabwo Imana izibuka ngo wambaye neza, izibuka ngo wariye neza, izibuka ngo wagendeye mu muduga mwiza, ntizibuka ngo uba mu nzu nziza. Imana izibuka bino bikorwa dukora. Abo bantu bafasha abantu bagendana ubumuga bwo kutabona n'abafise ubundi bumuga butandukanye, ibyo ni ibikorwa Imana izagenda ibibukiraho. Tujye twama tubasabira umugisha, bagire kuraje, kandi n'Imana ikomeze ibafashe mu byo barimo. Amen. Turaryohewe cyane, ni ukuri turumvise ubushobozi bw'Imana, turumvise ukuntu Imana ni ukuri, uko buri muntu wese uko wabivuze mu ijambo ryayo, ibifise uburyo igomba kumurindamo no kumuha ibyo akeneye byose. Mbega nk'ubu ngubu mu buzima buri imbere uteganya iki? Wifuza gushika hehe? Mbona wazanye ufise n'igitare, ndazi ndabibona ko uri umuririmbyi. Mu kanya uraza kudushyiraho akaririmbo twumvirize, ariko tubanze twiyumvire mu buzima buri imbere. Mbega uzoguma ubandanya amashuri canke uguma muri ubwo burezi? Bimeze gute mu buzima buri imbere? Mu buzima bwo kwisi ukuntu bimeze, umuntu nimba ateye intambwe aguma yifuza yuko yotera intambwe irengeye iyo yari asanzwe ari. Ni kuvuga ngo nyene naje ndafise indoto zo kugera kure nk'uko abandi bose bagira kure, gutera imbere mu bikorwa by'Imana, mu kiririmbyi, ndetse no mu bikorwa by'umubiri nyene, kugira ngo nshobore kugira ico mariye abandi nanje. Ndetse bishobotse nk'igihugu kikanyizera, kikanzeza amabanga, nkaba imbere y'abandi kugira ngo mbashe kuvugira bagenzanje, nabyo byo ibintu byiza cyane. N'igihugu basi wanashaka na leta ishobora kutabyiyumvira, mugabo basi hakaba nk'umuntu Imana ikoresha, akavuga ati ngire ndaguteza imbere, mbwira ikintu wewe ubwawe ushoboye kugira ngo ndaguteze imbere. Impano mfise ni nyinshi, ndashobora noneho arinza mbaza ico kibazo sinobura ico ndamubwira.
urumva ko ufite ivyiyumviro vyiza biri imbere ariko uri Imana yatumye ushika naho uri ukaba umusore usa neza uko tubibona n'ibindi byose bizobiguha neza cyane yego n'ibindi byose bizobiduha n'umukenyezi ubona izohava imungu mwiza cyane ahubwo se wigisirimu yene ahubwo mbega bimeze gute nta nkumi cyangwa bimeze gute ngira ngo ngwaye igihwa simbasha kuvuga usanga ndabati hewe mbega inkumi nyene urabaza izina wumva gute erega nawe ugomba kuba umupapa mu bihe biri imbere kandi iyo mpanuro ni iyo mpanuro nkwiye kuyikorerako ndayihanuwe n'umujournaliste nkwiye kuyihana ndiko ndabisengera kandi ndazi bizoshika atari kera cyane bizoshika atari kera cyane kandi ndazi abantu benshi bizobatera kwihana no kwirimbura bizoba ari ibintu byiza cyane kandi sinzorondera uwanciye aho rero je neza na neza nshaka urya nyene urabona urya nyene karuhariwe mu kubenga urya nyene yigize akagarara urya nyene niwe nkeneye bena nkumi wari waja gupropoza ikanka bo iranka n'ababona barapropoza bakanga erega udepoza kandidatire ugenda kudepoza ahantu hatandukanye kugira ngo urabe ko kandidatire yawe yemega yego breve byaragushikiye none bo hari habo byakunda n'abandi nyene babyanka yego breve agiye ubwenge busumba ingufu no kubisengera Imana ikabibamo ikazomuka nyene umutambukanyi umeze neza Imana yishimira yego turabona ufise gitari urashobora kudushiraho akaririmbo niba ari akaririmbo wumva woshikiriza abadukurikiranye karuhura imitima ukadushyikiriza tukumviriza neza yego reka ndirimba akarimbo gatoyi nk'agakupure kamwe kagize indirimbo nakoze yitwa ngo sinari inkunzi mbe warakoze indirimbo ndafise akaririmbo tubiri mugabo kano kanya ngire ndabakubitira akaririmbo kamwe kupure imwe gusa karavuga ngo sinari nkuzi sinari bwakumenye cagiye wankanga wansanze naniwe wampinduriye izina wangize uw'agaciro wangize umwana mu rugo none ubundi tegeza wow urazi kuririmba narazwa kubimenyana urazi kuririmba wabitanguye ryari watanguye kwiyumvira kuririmba ryari urazi kuririmba n'ukuri none ubw'Imana kuri je bivuze kubera uri inshuti ndazi n'ababikurikira n'abadukurikirana barumva ukuntu uzi kuririmba ufise ijwi ryiza urazi gucuranga gitari neza mbe iyo ndirimbo ni yawe wikoreye yego ni yanje watanguye warasohoye audio waragize clip bimeze gute ngo nakoze audio ariko bica biragorana ndabura amahera ya clip mugabo bientôt ndibaza ko bizohava bigenda neza audio yarasohotse yayo audio yarasohotse clip niyo utarabasha kuba wakora yego mbe watanguye ibintu byo kuririmba ryari kwiyumvira kuririmbira Imana kubera icyo utaririmbye izindi ndirimbo ukumva ufitemo indirimbo z'Imana nabyo byiyumvira bo natanguye kuririmba no ndirimbira muri chorale natanguye novuga ko natanguye 2010 no ntangura kwinjira mu bintu by'amakorale kwitaho ibintu byo kuririmba gorora amajwi hanyuma ico gihe nariga na gitari hanyuma ndateba ndagira kuri urugero nyene numva ngize umuhamagaro wo kuririmba
kuririmbira Imana kuruta kuririmbira ibindi bintu. Kubera hajya naho kuririmba indirimbo zitari iz'Imana n'ubundi buryo bwo gusenga ibigirwamana abantu batazi. Nuko byagenze. Indirimbo yawe ni nziza cyane, umunsi wayisohoye yose wayishyize ahabona n'ukuri uzoryoherwa cyane. Imana bijyemo uronke uburyo bwo kuba wakorana clip video yayo. Yego, murakoze. Yego. Nta kandi karimbo waba uzi basi karirimbwe n'abandi bantu karirimbire abadukurikira. Ukamfasha. Ndagufasha. Nimba ndakazi ndagufasha. Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Mmejawa na neema tele, mmejawa na neema tele. Amena. Kararyoshe cyane kuko je sinayimenye. Ririmba kuzi nakubwirize. Biraryoshe cyane n'ukuri biraryoshe, ndanezerewe cyane. Imana yacu ni umwizigirwa, Imana yacu ni umurengumva, Imana yacu ni byose. Ikorera hose. Cyambere ni ukutihebura ukama wizeye Imana yacu. Ariko hamani iki wogeza ku bantu badukurikiranye, nihe mpanuro batekerera, bega ni ikihe cyiyumviro cyangwa icyifuzo wowe ufise kugira ngo ugeze ku badukurikiranye? Murakoze cyane. Nibaza ko byinshi twabivuze. Ikintu kiriho reka ninginge abarongozi baturongoye. Ndazi ko Imana yaduhaye abarongozi beza kandi bakunda igihugu n'abene gihugu, mu migambi bakora bashiremo n'abagendana ubumuga, kandi ikintu no kuri c'abagendana ubumuga bagiha agaciro. Kubera yuko umuntu amugara ingingo imwe gusa, bwaba ibindi bihimba biba bikora. Bisigura ngo umuntu agize ubumuga ntabapfuye. Oyaye. Hanyuma nongere ntera kamo abavyeyi. Ufise umwana mugaye muzane tumufashe. Aya mashuri abigisha. Ubumuga ubwo aribwo bwose, bwo ubumuga bw'ingingo, bwo ubumuga bwo kutabona, bwo ubumuga bwo kutumva ntibavuge, bajya bita basurumiwe. Aho hose barafise amashuri yabagenewe ashobora kubakurikirana. Rero bareke kubanyegeza mu ntuze barengeza mu ngundu cyaye munze mu rutara. Aho babanyegeza haratandukanye, cyanye mu gikari. Urumva babazane babashira habona, kuko iyo umuntu agendana ubumuga yigishijwe aravamwo akamaro. Urumva aragira ica Mariya abandi, aragira ica Mariya. Je nababwiye yuko ari cyo ntunze umuryango. Kandi mfise n'umugambi wo gushinga umuryango we wanje. Urumva rero nako kamo numva notera. Hanyuma nk'akamo nko kubinyerekeye nanje ndashaka umuntu anshigikira ubijanye n'impano zanje no bamfise. Gushika ubunye narize amashuri mugabo sindagira aho nshaka. Ndashaka ndafise ingabire yo kwandika amaproje. Ndafise amaproje nanditse mugabo narabuze aho ndayadepoza kugira ngo nshobore kuronka abantu bagira financement. Kugira ngo nanje ngire ico mari abandi. Ikindi naco ndashoboye kuririmba mugabo simfise umuntu ansutena. Ibintu nk'ibyo. Ikigeretse ko n'uwo mpakazi no gakora kuko ndazi gukoresha machine ya ordinateur. Ndayizi, ndabifitiye ubumenyi. Yego. Ni byiza cyane, ngira abadukurikirana barabyumva, bazagire commentaire kubyo bumvise. Niba hari ikindi bakeneye kuba bakubaza tuzongera tugutumire uzubasigurire, cyangwa icyifuzo cyangwa icyiyumviro, cyangwa niba ari
n'intererano boba baguterera bogira tukongera nawe ukagaruka ukabaha ikindi kiganiro bivanye n'ibyo babajije bagire commentaire share na subscribe kuri Natimunezero TV nukuri tukurikiza ivyiyumviro byanyu na courage muduha turabashimira cyane Imana iduhana umugisha inzira akajambo wasoreza aho basezera kandi turizera ko nibagukenera tuzongera tukubarire ugaruke ungere ubaganirize byinshi tuzobiganira nibaca inbox hariho byinshi tutavuze kumbure kubera umwanya burya n'amajambo menshi hari igihe abashobora kubarambira murakoze aho Imana iduhana umugisha